her as a very young person. And right now I'll start because it's in my mind right now. The pressure for young people is to go into specialties because this is of interest to the teacher who they want people who are students. 今ちょうどね、実は彼女のことなんですが、お昼休みの後にちょっと個人的な質問に来られてですね、彼女の質問は、これから歯科医として長いことやっていくにはどういうことに気をつけたらいいかというのが質問だったわけですね。何をもってずっとこれから長い人生を歯科医として有意義にしようかというようなことを言ったんだろうと思いますが、その時の回答がですね、今言いましたけれども、歯科医としてやっていくにはですね、いわゆる専門家であるよりも、そのジェネラルプラクティ一般的な大きな知識を広く知識を持った歯科医の方がいいんじゃないかというふうにビジネスは思っているということを言ってずっと言って、多分今からまた話をすると思います。Okay? So for anyone here who's being pressed to go into a specialty, to be an oral surgeon or to be a periodontist or to be an orthodontist and so forth, much of it is based on where you make the most money. もしね、あなたたちがいろんな外からの条件で矯正医になるとか口腔外科医になるとかあるいは歯周病専門医になるっていうような話にあった時によう考えてみるとその基本的なそういうことのやった方がいいよという話の上にはそうやったら金が儲かるよっていう話がありゃせんかと先生が言ってるわけです。That's the way we're oriented. But if we're oriented to a way that money is not important, we think very differently. そういう意味ではね、どういうふうに考えてこれからやっていくかということをお金を先に考えたらとんでもないことになるよ。I want to say, in my life, I have never owned a dental clinic. I have never been a manager of a dental clinic in my life. 自分自身のことを言ってみるとね、私は結果的に最終的に診療所は持たなかったし、そういう経営者というにもならなかったという。But yet, in our chain of clinics, which is now worldwide, of course, most members are private. We were not able to go make a public chain where we only work with government clinics. And I thought about that and I said, but it's as a starting point too difficult to be public. That means you'd be in a city clinic. You don't say this is something that relates to what I own. And that's another story, but I know it wouldn't. But anyway, I've been known as a person who's been basically public. All the clinics I work in have been public. But we made a chain of clinics, and people thought I owned it. I never owned anything. 例えば私自身が診療所を持ってますけど、実はその診療所というのは言うたら同じような企画で作られておりましてね。でそれがいわゆるビジネスで言葉でチェインクリニックというような言い方をしておりますが、笹先生のところも同じようなそういう意味ではチェインクリニックとした。ただそれは基本的にはやっぱり個人的な開業の形態をとってきている。私はそういうチェーンクリニックを作るということを皆さんにお勧めしてきたし、そういう組織も作ってきたけど、自分では一度もそういう組織を持ったことはない。本来であれば、だけど医療というのは個人開業医というよりも、私はどちらかというと公営的なパブリックなものがそういう経営主体に関わるというべきなのは本当だろうとは実は思ってきていると。だけど今現実には皆さんのように私も含めて個人経営ということで、ただしそこでは私たちの提唱してきたのは同じような考え方でやるというチェーンクリニックというのを推奨してきたというようなことですね。Now, it's not only in Japan, but we have a chain that has gone to many countries of the world. Our chain was heavily started in Japan, and most of the early chain members were in Japan. ビジネスは日本で活動してこられましたから、そういうチェーンクリニックという同じ共通規格のいわゆる考え方をしたクリニックというのは日本で始まりましたし、初期は日本だけだったんですが、今となっては結構いろんな諸外国にチェーンクリニックが広まってきている。But our chain, that's so I was
spending much of my time on airplanes. I was flying from one place to another, Europe, Australia, New Zealand, Africa. I was going every year around the world and learning what's happening in many places. This idea of meeting people everywhere in the world, I might say that the background of Dr. Ishida, the reason I have a very close relation with him, because he is a materials engineer. And engineers are very much related to, and engineers are more global than clinicians. We are clinicians. Clinician? Clinician is people, well, who run clinics. Okay. Any clinician, that's not only mouth clinician, we specialize in the mouth, or we specialize in the heart. A clinician is anybody who has expertise in running a clinic. 李先生自身はですね、今まで過去ずっと、本人は今変な言い方しましたが、飛行機で上の人生の方が長かったぐらい諸外国にいろいろ行ってきたと。で、そこでいろんな人にやってし、いろんなところで講義もたくさんしてきたということであるけれども、そのチェーンクリーンということを考えてみたらですね、いろんな共通点があるということに気がついて、そういう中で、例えば私自身のことを今話をされましたが、私は皆さんにも話をしましたように、スタート大学を出ておりまして、私は李先生は今材料工学というふうにおられましたが、そういう関係の勉強をしてきたという意味ではですね、一般的なその、クリニックを経営するクリニシャンというような開業医というよりも、いろんな意味で私はそういうバックグラウンドがちょっと違っちゃったので、いろんなことを一緒にずっとやってきたいい仲間だったという話をしております。Well, this is coming back to say, why am I in Japan? I did not choose to come to Japan. I was sent to Japan by the U.S. Navy. I had no choice. 李先生自身はよく考えたら、なんで日本に今ずっとおるんじゃろうかということなんですが、基本的に私は日本に来たくて来たわけじゃなくて、海軍に司会官として入った時に、要するにガバメント政府が日本に行けと命じられて日本に来たんだと言ってます。They did ask me where I would like to go. At that time, I could speak German quite well, so I said I'd like to go to Germany. But I was advised the clinic in Germany is not so good. And then they had one in Spain. Well, how about Spain? I'm in Spain. Then I was advised. Then the person who was giving me advice, he'd been in the Navy for many years. I said, well, which is the best clinic in the world in the Navy? He said, Yokosuka Navy Hospital is #1 in the world. And because he said the clinic is #1, I said, okay, I go. And that I was, and very quickly I said, I go there. And then, 李先生当時は若い頃は結構ドイツ語ができてたんで、最初はドイツに行きたいとこう話をしたけど、ただ政府が言うにはドイツの診療所はあまりよろしくない、次にスペインに行けって言うのはスペインはあまりよろしくないと。でそこで李先生はその日本で私は海軍医師会官だけど、その海軍関係で一番進んでる診療所はどこだって言ったら横須賀にそれがあるっていう話をその時に言われたそうです。横須賀の要するに病院が海軍病院が一番それについてはふさわしいということで、もう私はそれ聞いた時に日本へ行くというよりも横須賀の素晴らしいその診療所病院がある横須賀病院に行こうということで日本に行くということをすぐに決めたと言っています。Well, I was at the Yokosuka Navy Hospital almost 10 years, and it was general surgery. We did a lot of surgery, and that's where the pressure, because I had much experience in surgery. It was not only the mouth, it was, we were fixing broken bones, anything up to here, and the whole face, came to our table. So it was more general than mouth itself, and certainly not any specialty of the mouth. And then at that time, but then they said, well, what's the step now? What's happening in the meantime? There are things that are happening now that really, I feel, is moving
in a global direction. Engineers can understand this faster than clinicians because they have a background that's more global. They learn with digits primarily, Okay, just a quick numbers, and that is the global language. They know the global language and use it more extensively. Please just quit a little bit. Measurement. Please stop, quit a little bit. I can't memorize what you talk to the whole things. Okay. I'm not a specialist interpreter. Okay. 海軍病院でいわゆる手術に国技科手術に携わってですね、その時にはその口だけじゃなくてもこれから上の全ての部分を対象とするというような手術に、例えば頭の骨が折れたというようなことも含めてそういうことに対応してきて、そこで一つ思ったのは口だけのスペシャリストでなくてやっぱりゼネラリストというのがもっと広い意味で知識を持つというのが大切だということで、そういう意味では非常に狭い分野でそのいろいろ思考をするよりも、そこで次の話が出てきたんですが、グローバルに物事を考えるということの方が大切だというふうに気がついて、そのグローバルに物事を考えるという意味では歯科医よりもエンジニアの方がよく多分理解できるだろうということで、私にもともとエンジニアの経験があったもので、こいつはグローバルに考えることができるとかなりちょっと褒めて言ってるわけですけども、エンジニアの方がグローバルに物事を考えることができると言っています。So, as a young person, if you follow the advice of a professor, you can say, I'm going into more semi area. If I become a specialist, as whatever, oral surgeon or anything, I'm going this way. Or am I going to go this way? And if something is more broad, we're becoming global, we have to think, are we broadening or are we going into a narrow field where we just have special interest in a very semi area? 大学の教授、学校におるときにはその大学教授は専門分野に分かれてますから、その教授からの話だというとその専門分野にいろいろとなんていうか思考を傾けていって狭い分野でいろいろ突き詰めていくという方がいいよというような話になりがちだけど、そうじゃなくてもっと広い意味でグローバルであるいはブローで広く物事を考える方がいいのか、狭く物事を考えていくのがいいかというのをどっちがいいかという皆さんに問いかけているわけですよ。で今ドクター・ビーチはできるだけ広く物事を考えるようなタイプの歯科医になってほしいということを今ちょうど言ってるわけですね。Well, many people say, well, Dr. Beach, what's he doing now? I never give up. I'll have to give up one of these days, I know, but I'm not ready yet. And that is that we've come into the age of the web. And that web we started in as I understand, 1993, about 20 years ago. It's moving very fast, and that's what I'm doing now, is studying how much we can go. In other words, all the information we have in the web, we learn from the web. I've spent many years in classrooms. Almost in America we have to go at that time. At U.S. I had to go to school. After I got high school was 12 years. After that, I spent many years in pre-medical and others, plus that. All of that learning today, most of it is useless in my life, what I have learned. And I feel I can't recommend this to young people. What I have learned is not what I think I can recommend. A lot of people say, I will recommend what I have learned. No, it's too late. They say, well, what should I do then? 大変全部分かるのは私もなかなか大変ですそうそう最近よくドクター・ビーチは最近何してるんだっていう話がようさ聞くとで、まだちゃんとこうやって生きとるよとで最近何してるんだって言われたらですねインターネットの今基本的なその可能性というものを
すごく今追求してて、ビジネスはウェブサイトという表現を使いましたが、ウェブサイトの可能性というのを非常に追求しててですね、それの素晴らしさを今実感してて、そのことをずっとについてずっといろいろ考えていろいろやってるわけですが、それでビジネスの経験からすれば、過去その小学校の頃からずっと大学入って、それからプレメディカルと言いましたが、いわゆる専門家に加点するまでも含めてずっと長い間学校で勉強してきたと。で皆さんと同じように学校で勉強してきたが、ただ学校で勉強したことの大半は実は今の人生にほとんど役に立てないので、役に立っている人生学問というのは今ほとんどウェブサイトから、それはインターネットから勉強することができる。だから OK。 My question, I'm hearing the word website quite often here. I think I want to say that we're talking about the web of websites. Websites are just one, is a part of the web. Alright, okay. We know, I'm gonna say web, okay? just say the web of websites. Oh yeah, okay. Let's say The web of websites. okay. I say web. Web is the main thing. いや、ウェブとウェブサイトはちょっと使い分けてくれと注意されて、ウェブと言わなきゃいけませんです。でそれでそのウェブからのいろんな情報がむしろ今勉強したい、あるいは知識を得たいとすればですね、ウェブからの情報の方がそのいわばつまらんいろんなことまで勉強せないかんという長い間の学校生活というよりも、ウェブからの方が非常にいわば勉強できるということで、私がやってきたら長い学校生活を今の若い人たちにもう一回しなさいと私は勧めないと。そういう知識を得たかったらウェブから、知識を得なさいというようなことを言いたいというふうに言ってます。I think the members here today, mostly are coming from clinics, and probably the persons you work with are people that I very much respect. Through the years, I know your fathers and grandfathers, but and now you're working in their clinics, and they are part of the chain, and they have begun this stage, but now people say, well, what is complete exit to the chain? For example, the first time I met Dr. Ishida here was in a class. His classmate. I think that's the first time I met you. Yeah, I think so. I'm the junior class. I mean, 5 years, 5th year of the school, and you came to my school. 最初に私に出会ったのは大学の講義の時。But I represented what was the characteristic of the chain, and he decided to go ahead and enter the chain. But the chain is not only what we know or learn. No, it is also the conditions in which we work. その時の講義に一つそういうチェーンクリニックということについて、共通企画に戻ったチェーンクリニックのことについて話をして、多分私のその話なんか気に入ったところがあって、そのチェーンに加わるというふうに私の卒業後覚えたんじゃないかとは思うけれども、そのチェーンクリニックについてちょっとお話をしたいところがありました。So the web is one of itself. Today I'm very much so. Every day my work is working with what we can do with the web and what we should learn, what's useful in our life from the web. And we have then one of our key terms we work with is mate. People in your clinic are your workmates. You work with an assistant, you work with a reception, in groups. They're your workmates. Your receptionist, you have a receptionist. 毎日のようにウェブの可能性について、実際にホームページもお作りなんですが、いわゆるビジネスの考え方を実際に世の中に広めていくというウェブを作っておられますけれども、そうやってウェブのことを考えるとですね、一つのキーワードとして思いつくのがですね、メイトという言葉ですね、MATE、お友達とか知り合いとかそういうなんとかメイトというメイトですね。でそういう意味では例えば皆さんのクリニックの中で、一緒に働くハイジーニストだとかデンタルアシスタントもいわばクリニックの中のメイトということができる。そういうメイトということにちょっと今私は少しそのキーワードとして皆さんに言及していきたい。
So your workmates are your receptionists, hygienists, and others in your clinic. They're your workmates. And of course, if you have a fellow mate who also has a diploma, he's also your mate. If you're working in your father's clinic, he's your mate also. 同じクリニックの中で働く、いわばその受付や衛生士もそうなんですけれども、その人が、例えばあなたがいわゆるその歯科医師資格を持ってたら、そしてその誰かの診療所、例えばお父さんのところで働くというようなことがあったら、それはお父さんから見てもあなたから見てもお互いがメイトと言える。But then there's a broader group of mates. This is our clinic mates, or our workmates. Of course, we all have classmates. And I think the more you get close to the clinic mates, the less you have the interest of your classmates. I think people say, this is my classmate interest. It seems that we separate people from their classmates. 皆さんおそらく大学時代のクラスメイトとかいうのもお持ちでしょうし、それから今実際に働いているワークメイトというか一緒に仕事をしているメイトもお持ちでしょう。そういう意味でメイトという言葉一つとって逆に考えてみてもですね、クラスメイトはちょっともう過去のものになりつつあるわけですね。で現在のそのワーキングメイトというの方がどちらかというともういろんな考えないといけない問題を含めているということです。I made a quick note here. So the main thing is we can start with, we all have classmates. But the question is, are the new mates replacing our classmates? Will younger people have any classmates? Will we need classmates? They're all nation mates. They're Japanese. If we go global, who are our mates? If we're going in a sekai no jokai, because the web is pushing us that way, to think that our mates are global, not nation. 皆さんおそらくクラスメイトということでしょうし、最近のその今クラスメイトから今の皆さんの最近のメイトはどういう方々おられるでしょうかということなんですが、そのメイトをですねよく考えてみると、例えばもっと広げると同じ日本人同じ国にするものもいわばナショナルメイトね、ネーションメイトという表現しましたが、それもメイトと言えるし、さらに広げていけば今のようなそのウェブの時代になってくるとグローバルなもう世界中がメイトというふうに言い方してもいいんじゃないかとこういうふうに自分は考えるということです。I gotta get my glasses here. Citing, I started wearing glasses. That's kind of late. Recently, I started. 最近ね、メガネかけ出したんです。よく考えてるのはちょっとかけるの遅かったけどとおっしゃってます。この話の前提にはですね、もう国家というものは人間にとっては本当に有用かどうかっていう話は、これは先生は疑問に持っておられるんですね。もういわゆる世界共通の方が一番いいんじゃないかというのが根底にあって、多分そういう関連したお話をされるだろうと思います。Okay? And of course, we have clinic mates, but Dr. Ishida's chain mates are not only Japan. He said chain mates in Europe, chain mates in Australia, and Africa, because any place where we say this is a characteristic of the chain, we say, and some members have complete. Not complete, nothing is 100 complete, but are チェーンクリニックというのはそのようにいろんなヨーロッパ、アメリカフリードカードとかいろんなところにこう広がってきておりますが、そういう意味では私が例えばそのどこかよその国のそのチェーンメイト、私にとっては国は違いのやっぱりチェーンメイトという表現で表現できるという、チェーンといっても中身は 100% みんな同じというわけではもちろんないけど、そういうチェーンメイトという表現は国を越えて使うことができると。One of the campaigns we have at the moment for the campaign is to get acceptance of
numbers, the use of numbers or digits, because digits are global today. They are 10, and we are campaigning that when we learn with digits. Engineers know this very well because most of what they learn is in digits in the first place. They most quickly, easily understood. When I first met Dr. Ishida, he quickly could understand because his background is engineering. そういう意味で世界的な、要するに共通ということをだんだんと考えていくと、メイトというものからずっと広げてグローバルメイトというところまで考えていくと、基本的なそういうその中でのいわば言語体系というものはその世界共通の言語体系になって、それは何だってよう考えたら、リスナーさんは言えなかったけど、それは少なくとも例えば英語というようなことじゃなくて、数字がおそらく世界共通に誰でも使うことじゃないかと。特に私のようなエンジニア出身の者にとってはですね、数字は非常にそんなに違和感のないあれなんで、私はビーチ先生が数字言語をいろいろ考えてきたときに、そのすぐに理解を示した一人だというふうに言っております。なかなかそうはいかないんだけどね、そういう意味で数字の可能性というものを今非常に検討している。So then we have two things. What we learn is what you call well, right now what we can learn globally, we can learn very fast in terms of what we call knowledge. But the other is control. We have two problems. One is what we know as knowledge, and the other is our control system. When you talk about what's control? Control of my fingers. Because everything that's output is control of my mouth. And what I select as output of the mouth and output of the fingers. These are control studies. And how to control it. This is a special study of itself. It's something rather new, but still being spread very fast in the web. And they want all the same symbols in the world. The best symbols we have today are 10 digits. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Everything we learn, as far as possible, will be in those. Engineers, this is about all they work with. And so, Dr. Ishida's background, of course. 私たち自身が直面している問題として、そのノレッジという表現を使いますが、いわゆる知識性、いわゆる専門的な学問的知識というのは非常にやっぱりこれから勉強して知識を得ないのか、それはウェブからおそらく勉強できるとビーチは言ってるわけですが、私たちの職業にそのもう一つキャラクタリスティックな側面、特徴的な側面は、それを自分たちの手、ここで表現できるかということですね、コントロールできるかどうか。とその知識とコントロールをやっぱりちゃんと両方ともがちゃんとした知識をちゃんとした手先で表現できるというようなことが非常に重要で、そのことはウェブを通じて今世界共通のものにだんだんなりつつあるが、その時にお互いがコミュニケーションする上で一番共通言語として一番いいのはデジタルは0から9まで10個あるわけで、その数字を使ってやると一番お互いがそのコミュニケーションとして良くなる、共通の言語として使えるんじゃないかとこう。One thing I'm often asked, what is a good base of learning? There's two, we can learn from clinicians. We are clinicians. What's a clinician? Somebody who runs and manages a clinic and is, as has been seen as being qualified. We're licensed. If we have a license as clinicians, all of us here have a license, I think. I'm quite sure. And so they say, once I have a license, I am a clinician. What kind of clinician? Well, I'm a mouth clinician, or I'm a clinician of heart, or anything like that. There's all kinds of clinicians. But there's a lot in common in terms of being a clinician. Okay? A heart clinician has a different specialty than a mouth clinician. Yet there's something that's common in terms of control. If you're going to be dealing with a heart, it's control of your fingers,
and control our mouth. This and control our fingers. We call it control study. And because everything is related to what people learn from output of our mouth and output of our fingers and forearms, pretty much in the name of precision. If it's going to be precise, it's a control up to the elbow. If we're using this, it's probably something gross, like mopping the floor or something like that. But ours stops here in terms of control. 皆さんはいわゆるその診療医としてですね、もうすでにライセンスをお持ちであろうということを皆さん分かってますけれども、そのライセンスをお持ちの皆さんが実際にやる場合には、私たちのように口を相手にする職業であろうと、それから心臓外科医とかいうそういう職業であろうとですね、結果的にはその指がちゃんとそのことでコントロールできないといけないということで、その部分については非常に重要な問題であるという話をして、次何言ったか、長いこと話せると忘れる。そういうことを言ってましたね。Well, any licensing is like that. Whether we are licensed to be a surgeon or licensed to, I want to be licensed to drive a car. The first thing they do is to examine whether your knowledge, you know the rules of the road, you know what a red light is, a green light, and things like that. Then you take it back. They pass the test. Then somebody takes you out to see whether you know how to control the car. That is a control. そういう意味ではね、車のライセンスを考えてもよくわかると思いますが、事前にやっぱり学習しないといけないことがたくさんある。それは知識としてね、赤が例えば止まれとかグリーンが進めというようなことも含めて、そういう知識を得た上で、それだけで片手落ちでその道路に出た時にそれらの知識をハンドルを持ってちゃんと再現できるかというそのコントロールの問題がちゃんとできなければいけない。If you're going to learn to be a pilot, airplane pilot, you have to know how to control an airplane. Or if you're going to be a train driver, you have to know how to control the train. These are all controlled. But we have to know how to control our fingers and our mouth. そういう意味では列車の運転手でも制限から飛行機の操縦士でもコントロールということは非常に重要になってきますが、私たちはこの非常に指先の細かいことで口の中をいろいろするコントロールしながら、自分の指をコントロールしながらやる、この前腕からこれがの動きのコントロールというのが非常に重要な職業である。Control of mouth means not only what we say, most important is how loud we speak. Gotta wake up. You don't talk that way. We can't talk to patients. There is an exact level of sound that is maximum because the patients are close to us, and we don't think about it. But if we study this, we become very aware of it. That, am I speaking what patients can clearly understand? And am I speaking in a way? I tend to talk too fast. It's my habit, but I have to be careful with the patient. It has to be da da da, and very careful. We speak. We have timing. We have 5 rules of controlling the mouth to start with. We had courses on that in the past, and I'm going back to other courses we've had. And then control of the fingers, and control of the forearms here, and then control beyond that. 要するにそういうことなんですが、例えば口ということだけ考えてみても、それをコントロールするという、今度は口を使う側からしてもですね、例えば患者さんによく理解していただけるその情報が伝達できるような喋り方がもちろんあるでしょうし、今言ったように李先生が言ったように急に大きな声出すとかいうようなそのコントロールになって、落ち着いていろんな情報を与えるというような、そういうのを口の使い方の一つの技術でしょうとこういうことですね。でそういう意味ではいろんなコントロールの仕方があるし、私たちにとってはこの、基本的にこれからでした先ね。だけどよく考えてみると、それからずっと全体にどちらからも含めて全体を考えないといけないんですが、
そういう細かな精密な仕事をするという意味でのコントロールは非常に重要な話だと思います。Tell me something. All of you have graduated, have diplomas from some dental school. How much did you learn about how to control? 皆さんね、大学でもうすでに卒業免許をお持ちだろうと思うんですけど、まあいろんな学校から出ておられると思いますが、皆さんの中で大学でその指先のコントロールについてお学びになったという方はどのくらいいるか、ちょっとおられたら教えてほしいと思います。They control the tools. そういうのを学校で習われたんです。習われなかったか。I can say They haven't studied about controlling that. You are. they have not studied. No, they haven't studied. That to me is very much a weak point. 非常にそこが本当は弱い点だと大学 And especially medical schools. They still, as far as I know, don't have exact courses on, and this is most important in our life. When we get out of school, this is more important. Yes, we have to know what the patient needs. We have to know what is the best prescription. This is knowledge. We can learn that very easy and very fast. Control takes a little more careful study. So we have two things. We need control and we need the knowledge. 歯科を含めた医科の中の、特に外科の分野でしょうが、これが非常に大きな問題で、私たちは、知識は絶対に専門家としていると。だけどそれを実際に具現化するコントロールの問題が学校なんかでは随分その片手落ちになってやられてこない。知識は皆さんいろいろ勉強されて、勉強すること以外に知識を得るということは、どちらかというとそんな難しいことじゃないけれど、それを実際に具現化するコントロールの問題というのは今の学校教育の中ではかなり欠けをしていると。それが問題だったので。But anyway, I can talk a long time about these things, but we have a limit here. And the chain is saying, if we adopt. You may refer to the possibility of the web as a global information. Okay? Yeah, okay. Well, I might say this. If you want more information about what I am doing and what our interest is, you could please write this down. systematiccare.net. systematiccare.net. Systematic care dot what? Net. Net. N-E-T. Okay. Systematic care dot net, right? Yeah, .net. Okay. Systematic care is one word. Systematic care. One word. One word. Okay. Systematic care. That's one word. Care. .net. Systematic care. C-A-R-E dot net. Okay? 美先生が最近やってることについて興味があるならですね、インターネットでこの systematic.care.net っていうやつで検索されたらすぐ出てきますから、そこをぜひ。At this time we're updating it, and we established it many years ago, but we're making an update. So now there's some things that we say we may change. But what we put in there, what I have said today. And if you want to follow up what's of interest, go into systematiccare.net. ぜひこれをネットでこれを検索されたら、私が今いろんなことをやってウェブを And 通 people who じて have much interest have 世 questions. 界に情報を提供しているところにたどり着くことをやっています。Have much interest have questions. And if we have a question mark, well, and then we say, does this fit with the chain or not? So that can be seen everywhere in the world. Systematiccare.net, if you have your computer. 世界中どこ行ってもこの本、ウェブサイトは見ることができます。And I think every young person today has a computer, I think. 今の若者だったらおそらく皆さんコンピューター持ってるだろう。How many here have a computer? 持ってる人。So you leave, tap systematiccare.net, say, what is
beach thinking about? Well, it'll give some idea if you see what we have there. And you'll have many questions, of course. And then comes, well, then what questions do we ask? And how do we get access to answers to the questions? This is what's happening in the net today. People have questions, and the net, when you ask a question, you have to be careful how you ask the question. Because if you don't, there is no answer. If you know the net, you don't get any answer unless you ask the question in a certain way. There is a protocol to how to ask a question. And so, once we get into that, we can learn a lot by just finding out how to ask a question to which we can get an answer from the web. It's the web that gives the answer, not the website. Okay. Okay. And so, Okay, thank you very much. yeah. That's what we live in. So, It's a good time for us. I hope to meet you in the web. どうぞ見て、そこでご質問があったらいろいろとまたメールでもしてくださいということでした。Okay, thank you very much.